Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga video gital mingsako anga na·simangna ra·batenga. Ia gitni title de BA matchote poraikuna ingipa ong·a. Aro ia video-ko, full video-ko na·simang badia channel-o man·gen. Mera Mix TV channel-o na·simang nikna gita man·gen. Na·simangna anga description-o anga link-ko on·atenga, na·simang uniko re·ange check ka·na gita man·gen. Bini channel-ko na·simang video-ko nina gita man·gen. Hai da·o video-ko start ka·angna. Naka benjo actor-rangde git direct ka·sama ka·sijama, hai da·o niangchengna an·ching video-ko skang. Ka·sara, o ang ka·sara. Re·babo na·a angni sambaona. Nang·kon gipake, nang·kon ku·dime, agana katta donga. Re·baaha o ang ka·sara. Ia kainang sambaona. Aganbo mai katta donga. Re·baaha nang·ni sambaona. An·chingni ka·sachengaoni gapchok da·o bilsisini ra·ai nokma an·ching ia bilsin sikjaengjok dongnangade saksan. Donggen an·ching changsao apsan. Miksonga chu·sokan ja·man. Kusi ong·e nokdang dakgen. Melegrike pangnan dongkamgen. Na·simang da·o je video-ni clips-rangko nikengachim, ia video-ko na·simang namnike nikama nikjama, git-de namklaia namklademo. Na·simang maidake nika, na·simang comment-o janapataipabo. Aro na·simang ia video-ko, full video-ko nikna sikgenchim ong·ode, na·simangna description-o link-ko on·a. Ia gitko, full video-ko na·simang Mera Mix TV-niko na·simang nikna gita man·gen. Aro ia video-ko namnikbade like aro share ka·na gualpanabe, nisoenggipa sakantikon mitela.